Anya laki din! Sadam, agring ka. Sadam, Apay ay, Leonor. kasla nagtatakaw. Anya, ingkalan di paltog ko. Darasam. Anya ang paltog asasawom nita. Awan mo't paltog mo. Asus, nakaw nagsamot ng diyag tatakaw, Sadam. Dito'y kalaang sila, Leonor. Ang mga nagtatakong agpaiso na kita. Ay, Diyos kay, mangpuyat mo't nagijeng agtatakaw. Parbago na inyong saan tayo pailaing ang naturaw. Narik namin itay, di karasakas nagtatakaw tatamaton. Imbaglakit din ata nakariing kami ka ni Leonor. Tanusaan, tinakaw dan, di kalding mi. Asino ngay nga tatagijeng agtatakaw? Nalabit asa na taga dito'y nagijay ngagtatakaw tata. Awan ti makaiturad ngagtakaw akalugaran tayo. Sa bagay, pudno day ta na ibagam, Sadam. Agridam tayo tatamaton. Agrairaman ang dagitag tatakaw. Agrunda kumamon dagiti tano dito barangay tayo, ah? Tapno matiliw da diyag tatakaw. Sadutnot kami nagiti barangay tano dito barangay tayo. Sa balit ti pag-alistuan da. No adamakan, alisto da. No adamatakawan, awan da. Wan nga rod. Awan pa'y uray may sa atanod ang makita nga agrunda. Uray aniniwan lako man ni kapitan. Kat awan! Datay ulatan ti agsipot ti daglawlaw. Narigat no makastrek dito dagiti tatakaw. Ay, Sadam! Sadam! Agring ka! Abay ayan, Leonor. Ada ka no agtatakaw! Anya, ingkalaan di armalay ko. Darasam! Anya nga armalite asasawom dita. Awan mat armalite mo. Jikot silyo. Darasam, ingkalaan! Wawan, Sadam. Nakakita mi ti agtatakaw, Perlita. Di tatira sa tibalay ko, Sadam. Doon alalaki tinakita. Anya, Kailangan da nagtaray, idi nagpukpukawa. ay, delikado ti naramid mo. Kasano no da paltog dakit pinaltugan ta ka? Ha? Imawag ka kumanadagos iti pulis, Perlita. Jakmat amo ti cellphone number dagiti pulis. Kahit awan ka di tinatakaw dakan ka. Awan mat ti matakaw da dito balay ko. Anya kumangay, kat marigri kataklaan may. Tidayaw ko siguro ti may datakawan. Anya, Ay sinalbag dagiti ngagtatakaw. Makadisturbo da iti pannaturog. Rinabila din yung may dagitag tatakaw. Mapuypuyatan tayo, Sadam. huwag nga ro tatamaton. Awam nga ro ti matiliw tayo kadagijay ngagtatakaw. Nagwara sa dagitag tatakaw. Damag ka nga adda natakawan iti kabangibang nga barangay. Anya nga ti tinakaw da tatamaton. Cellphone kanda dumapay a kagawaan. Saan kalumat ang nakariing dagiti bumalay? Anya? Saan daan narik na dagitag tatakaw? Nasiri ba talaga dagiti agtatakaw tatamaton? Ay talaga na sirip da, Sadam. Di tayo mapupuutan ti idadatang dagijang agtatakaw. Babalawag lao na iti barangay tayaw. Awan pa'y kooperasyon dagiti barangay officers. Ay, naku na yun, tata. Iso nga, awagak dagiti barangay tanod, iti barangay tangad. Kada italagitang tangad iti arang, tararamidin da. Kapit-pitak matibadom asimbang pat idirabi ay role. Nagkapwam aya. Napanak nagraap, nanang. Anya nagrap asasawam. Kat di ka matagtaltalon. Di ka pa'y nakita at mapog iti taltalon. Anya lakit din ni nanang aya. Nagadwa damdamagan na. Basta awak laeng tari nabii ka arumrumwar. Kas kala aswang arumrumwar iti rabe. Ay, anya lakit din ni nanang. Yarignak pa iti aswang. Kat anya nga ron ti kayat mo nga yawag kukan ka. Kapray! Gusto, nanang? Makauma ti panagdamdamag yun. Inka maturog ano makaturturog ka, Sadam. Ay, dak pa'y mabalit di maturog, tano pa'y tarabidak. Kasanumat ngamin. Puyatin na tayo da ijay ngagtatakaw. No saan tayo nga agridam, matakawan tayo. Huwag nga ron. Ag dinamagan ti mapaspasama ka pa nagtakaw iti ili tayo. Nang runa dito barangay tayo. Agan tayo latan lakay. Makita kla dagijay ngagtatakaw, sidak ida. Anya? Anya tinapasamak, tatamaton. Dagiti awanan bae niyang tatakaw. Tinakaw dagitang kay ti paglutuan may. Anya,
Kasano ko maanaala dati tangke a paglutlutuan niyo? Dito'y nga minruar ti paglutlutuan may kinibakit kao. Nagaramid ak iti paglinungan may ngaglutaw. Ano na yun? Uray tangke a paglutuan takawan dan. Awan pilpil yan dagiti agtatakaw sa dam. Agrid-ridam tayo ngagpaiso, ang nakastrek damot lata. Huwin nga raw sa dam. Talaga nga awan tinariknag nga rin padag dagiti agtatakaw. Nagulimag da. Kahit, nai-report ko ka din dahito, ko ni Kapitan? Ay kwa. Ada yung baon ko ang mapanay di balay da kapitan. Tapno ipakaambo na tinapasama ka pa nagtakaw diti barangay tayaw. Ngam nabartek met kanaw ni kapitan. Anya? Dagiti laangan pula istinang ibagaak ang natakawan ak. Awan pa'y sir-sirbe dagiti barangay officials tayaw. Kaasim at datatamaton ang natakawan sa dam. Ay, huwin nga rod bakit? Anya nga taaya ti aramidak tapno matiliw ko dagiti ngagtatakaw. Narigat at tiliwan dagiti agtatakaw. Agtatakaw da nga ron. Saan lagayam amay may sa lugar ti pagtaktakawan da? No di kat adu a lugar. Grupo lakit di dagita. Nalabit akas ta bakit? Awan mo't nga rod ebidensya tayo no kaming ti sindikato dagiti umay diti barangay tayo ngagtaktakaw. Ay, manon arabi amapoy-puyatan tayo gapo kadagiti agtatakaw. Tunggal adda mangag akarsakas. Ipagarup tayon nga adda agtatakaw. Nagbalin tayon aparanoy. Nangalaam iti day ta washing machine, Rulay. Ginatang ko, nanang. Anya, gimatang kalangarudan iti washing machine. May kadwa pa'y nga ima. Anya, may kadwa nga ima nga ibagbagayo mat. Second hand a washing machine. Ay, napintas ba't a klase? Ken nginginaan day ta a washing machine, nanang. Asinaw tinanggatangam iti day ta, Rulay. Anya lakit din ni nanang ay. Tamagan na pa lang no asino tinanggatang iti washing machine. Damagak ano asino takin kukwa. Anya nga iti amaw, no tinakaw mula ang day ta washing machine. Anya? Ni, saan nakagtatakawan niya? Aw, apay nga ron alimbabaga ka, ah. Ibagam man kanyak tagpaysaw. Ginatang mo ti washing machine, wano tinakaw mau. Ay, pakpakawan, nanang. Saan nakagtatakaw? Ginatang ko na ita a washing machine. Oy, Rolay, nangalaam iti kabarbaro a cellphone mau. Anya lakit din ni nanang aya, tagdamag manan no nangalak iti cellphone. Siyempre, ginatang ko. Pangalaam kumangay iti igatang mo iti dayta cellphone, kat awan mo't panggadam. Ape, aya, naglaing kayo ngagdamag. Ginatang ko na ito a cellphone, nanang. Mas daawak lang amin ken karulay. Idi na minsan, nangyawid ka iti tangkay iti paglutuan. Idi manen na minsan, gematang ka iti washing machine. Ita, adda manen ka barbaro a cellphone mo. Noan niya ti makitkita yo, saan kayo ngagdamag pay? Agulima kayo laeng. Ay sinalbag karulay, dinak man diktaran a sumardang. Damdamagak nga raw no nangalaam day ta cellphone mo. Husto nanang, sumanao kayo. Tala nga makita jagbut-buti lang to kalimabas sa bakit? Apay kumadyagbot buti landok sa dam. Ita lang rod makita ti rupa na dito lugar tayo. Kabarbaro a rupa, kunak man langay. Ne, nagsublimat. Adda imat na alanggot si. Adda nga ta sublin na abuti Adda ita, umasidag ka data. Nagkapanawon di agbot buti landok lakay. Sa bali tinapalayo ko ti dedya lalaki Leonor. Tumalangkyaw. Pasaray kumita iti unag ti balay ta. Nadlaw kumatkan kwa na dahita. Ammo kon ti aramidag. Anya ti aramidam. Basta, surotek man dedya lalaki no sa dino ti papanan na. Kunakon kat nagtatakaw day ta lalaki. Saan sayang ti oras ko nang palihukan ko na. Ammo kon no sa dino ti pagnanaadan na. Dayjay, nag-isuot iti bunete. Langanan ti mapanagtakaw. Paliiwak anay bagno niya ti aramidin na. Apay anak kami suot karolay. Kaslad na kabusor mo. Panawan dak mananang. Adda kayo man analay ngagdamagin. Ikanak man nga ron iti paggatang ko iti sidaan, tapumana wakaon. Ah, mabit lang nanang. Ato yo. Diyan ay mas asidan, tigatangan nyo Ay, katuan na.
Tamakasid sida akmatkat itinaimas. Sigay, inakaw. Buisit. Saan ka nagbaliga, nagtakaw iti rabi? Nadlaw ko ngamin nga datawi taglawlaw kat. Agam sa nabali. Bumawi akto no maminsan. Awan matanjay tangki apaglutuan nanang. Ha? Katno adala ang itay ditawi. Napanan na nga eh. Ay, dalaki din ang takaw iti tangke nanang. Sino kumangay tagtakaw? Diyan ka mo. Makaturturog ako. Talagang nagkideman dagiti mata. Adda ka nabtug itiruarti balaya. Sino nga deta? Ay, Jaske, agtatakaw lakit ni deta. Bumwarak! Wisit! Manon arabiya sana ka maturog na nang. Apay ayarulay. At dalaki di umararubayang agtatakaw. Rinabi mat apalpaliwag. Sana ko na maturog. Anya? Agkakapsuta ko. Sana ko na maturog na nang. Am-ammo ko diyag tatakaw. Isumot itati puyatek. Diyak mat paturugan. Ulitak manan inton rabi eh. Puyatek man mo tiawanan bayin nga agtatakaw. Ay, awam mat yung washing machine nanang. Ay jak amu akan ka. Buisit. Adda na nga iti washing machine. Apay ngagbusor ka. Kat tinakaw mo matlaang da a washing machine. Anya? Tiyan mo nga takat jak amaw nga ang tatakaw ka. Ha? Nagbalatak matlakan ka tiyamin. Dagiti tinakaw mo. At damot lang ang takaw. Anya? Karma ti awag iti dayta, Rolay. Sa anak laan nagsasaaw, ngam amok ti aramid mo. Urayam, tadda umay dito'y apulis. Anya? Ha? Ipapulis ka laangan, tapno sumardeng kan nga agtakaw. Ay, sana nanang. Diyan kaya ti mabalod. Rumbang laang amabalod ka, tapno agnakam ka. Gaputa saan anasaya at nga ugalay ti agtakaw. Pakawanin dak nanang. Magbalbaliw ako. Diyan ako nagtakaw. Ala, papagayam! Ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag na intay pinauluan. Karma is Ray! Dito'y drama tayo, Anyalaki Day! Insura ni Teatina Minisize. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Sa dino ka di man ti papanam, Lilian, bakit? Nagsapa ka mata na nagrubwat? Kan nakalipstick ka pa eh. Ay nalakit din kaya to'y asawa. Damag-adamag. Mapanak laang iti sentro. At dalaang mapankugatangan a para dito'y balay. Kasta ka di. Alang araw din, mapankan. Tapno makasubli ka matladagos. Wala kay. O sige, mapanak na rudan. Agananad ka, bakit? Wen ka di lakay. Di nakpakadanagan. Adda ka din ni Lilian, Barok. Kaya't ko kumaa makasarita. Pasensya kayon. Ngam awan pa'y ni Lilian, nanang. Itay pa'y bigat arimwar. Ngam saan pa'y matla nagsubli? Anya? Sa dino nga'y tinapanan na. Ay, anya lakit din di asawam, aya. Kunanamat nga dala ang mapanagatangan ni Jesentro. Ang amala. Agsubli kayong tulangan intun sumangpet ti anak yo, nanang. Sige nga, Rod Barok. Agpakadaak nga rudan. Sige, nanang. Apa yan na uli ka, pare Roger? Ada parikot mo? Awan, pare Nardo. Agtrabaho takit din. Tapno ado ti malpasta. Sige nga, pare. Ang nangag ko nga may, hindi sayang gustong maipapaniti asawan. Ha? Sana pa nakidiyang pare. Ang magpaliw ka. Amang narurugitaan ni bakat mo ti ulom. Sana dito iti pagsaritaan ta. May papaniti day tabanay, pare. Ala, lipasan takit din tar aramidin ta.
Naimbag nagsapa, Maritina. Umayak man. Katuan amare. Ala, sumrag ka. Nagsapa ka motin ngay malatiw. Umay kan sa makikape. O, ito gaw kulat man Ay, anya lakit din ni Mari aya. Kituan Agtimpla ka nga rudeng. Mabiit lang nga ron, tayo nakmang timpla iti kapin. Rabak ko ka di, Mari. Adala ko maumay ko kidawin kan ka. Ket sapay la ko tapat ganak iti daytoy. Uray ta italang. Anya aya day tamare. Ibagam barang ka ba alak? Saan mo lang akidawon ti panagkantak kasintunado ak ngammom. Anya lakit din na yan? Saan, Mari? Ngamkidawag ko ano agdamag nila kay ko kan ka. Ibagam adituyak naturog idirabiin. Mabalin ka di, Mari. Anya? Ay, agar aramid kamot mare. Pagbalinan lakpay nga ulbod. Apay, sa dino manen aya tinagturugam idirabi Kwa. Di mo damagan pa Anya lakit din, ay. Amumlatan do sa dino tinagturog ka. Iti ayan tinabarbara nga arpad. Adayo na barbara, ngam iti arpad nila kay ko. Anya lakit din aya dayta nga arpad mare. Hoy, alwada amanga na inton agangay. Mapuuran ka gapo iti dayta arpad ana barbara. Ay na, kailo ka man yun, Rico. Anya lakit din dito a babae. Kasla saan niya biyag no di makita. Pud nung matibag pa nga, Rico. Mailiw ako na talaga kan ka. Ada yung amin nagugwapo ka ng giyasa. Talagamot ngamin ang nagugwapo at ngam ti asawam. Isungarod ana in love ka unay kanya. Angam di kagdanag. Maup-up deta iliw mo kanya. Inton madamdama. Mapantamanan agpapas itiragsak ijay hotel. Uwan, Rico. Sige, mapantaman yung ipapas ti iliw ta ititong kamaysa. Agyaman ha. Panaragsakan ak manen, Lilian, honey. Talaga anak ragragsakak una ita. Kasta akmat, Rico. Kayat ko, agtalinaad tapay lang diti hotel. Uray, tasamat ang makadlaw di asawang. Nga sa baling aramidan. Uwan, Rico. O sige nga ron, sikat mo. Agpapas talate itiragsak, itirabi. Adakon, Roger Lakay. Apay nga itaka lang nga si Mang Petlilian. Sa dino tinagturugam idirabi? Ay, nyalakit din ti asawa kaya. Di ka kadiagdanag. Gapot na ondakas ginaramid ko. Napanak lang nakiturog ijay balay damari tina idirabi. Naimasan mimot ngami ng tinagragragsak. Gapot ang kasangay tay may kadwang anak na. Ay, kasta ka di. Alang rod. Ingkag palasan. Kalpasan na. Intamanganin. Nakasaganan timakan ijay kusina. Lakay. Ina, talaga ang naglaka ang mamati kanyak to'y uto-uto nga asawa. Naimbaga malam mo, Maritina. Kastamat kan ka pare. Sumrag ka pa'y Di tao nagtipagsaritaan ta. Agyaman ak, mare. Ala, agtugaw ka pa'y. Agyaman ak unay, mare. Nakaumayak. Gapot kayat ko ti agdamag kan ka. Kat sapay la ko tay bagam kanyak ti pudno. Sige pare. Anya ka diti kayat mo adamagan. Tasong batak. Basta amok ati sungbat na. Damagak la ko Nupudno adito'y balayo tinagturugan ni Lilian ni Derabi. Iso ngamin timbaga na kanyak. Anya? Anya lakit din ni Mari Lilian aya. Ay sana pud nyo dayta. Inulbodan na kamanan ni bakat mo, pare. Sige nga rod, mare. Dahita lang ti kayat ko adamagan. Agyaman na kiti oras mo. Okay lang, pare. Kaday ti lang ti maibagak. Agpaliiw ka, tapno maamuam, ti pudno ang mapaspasama. Nakalit di tayo kamanin, pare Roger. Aday bagakan ka mabalin ang makatulong iti parikot mo.
Anya lakid di nga minan ti kastoy ang mapaspasama kaya. Anya nga dita pare. Inton maminsan ang rumor ni bakat mo. Surutam iti nalimod. Iti kasta, maamuam no sa dino ti papapanan na. Huwag nagpaisuan niya. Anya lakid din. Tadyak na panunot adagos dayta. Sige pare. Aramidat to dayta inton sumaruno. Kat agyaman akin ka. Awanan niya man na pare. Jakmet kaya't arugrukitan latan ni bakat mo ti ulom. Awan man na ti mararamidam. Maaktuak layda pare. Talaga adjakon pakawanan ni Lilian. Saan lang nga itaagun daway ti panangaramid na iti kastoy no bilang. Oh, da kayo matgayam nanang. Sumrag kayo Ada ka din ti asawam, Barok. Adda nanang. Ne, adda kayo magayam nanang. Anya ka diti maipay ko. O sige, panawan kayo pa ditoy. Agsarsarita kayo pa Tamang isaganak iti kape. Uray sa anon, Barok. Kalkalpas ko matlaan nagkape. Kaya't ko lang ang makasarita to'y asawam. Sige nga rod nanang. Lilian, agsarsarita kayo pa ditoy salas. Anya ka diti bagayo nanang. Ibagayon taning, adda pa panak. Pudno ka diti manggag ko asayang goseng may papankan ka, anak ko. Anya mananday ta. Nga adda ka no sa bali alalaki, akasinsin narak mo iti sentro. Kat mapmapan kayo pa iti hotel. Ay, anya lakit din ni nanang aya. Di patpat yung dagita. Awan kinapudno dagita nga ibagbagada. Sa ulaang dagiti nagsiping tidila na dagita. Ay na anak ko, di mo kuman urayon nga isina na kati asawam. Agbalbaliw ka kuman. Ay, anya lakit din aya ni nanang. Saan apudno dayta ko na lang arudang. Wala, ada kayo numamati kayo kadagita at chismosa dito'y lugar tayo. Rumara lang kay, kat amangan nurabi inton no makasangput ha. Sa dino ka di manan ti papanam, bakit? At dala pag nami kadagiti gagayim ko. Sige nga rod, agananad ka. Sige nga rod lakay, mapanakon. Surutak itinalimod ti asawak. Maamuak itan, no sa dino ti pudno apapanan na. Nakaumay ka man pare Roger. Apatagsakit iti gagaram Talaga napatag pa Rinardo. Mabalin ka di ako yugan nak. Sa dino pare? Mapan ko riputan dalilyan kan ti lalaki na. Sigurado ka iti daitang aramidan? Wen pare. Iso apang nga asim ta kuyugan na kuma. Okay. Awan pare ko't iti daita pare. Mapanta. Kuyugan ka. Data mo nandito hotel, Lilian. Ala, umay kan. Sumrektan, tamagagaran akong unay kan ka. Mailiw akong kadagitila ilom. Ay na. Agtutur ka kadiri ko. Sana bali, agpapastamanin nga gragsat ito. Anya lakit din. Nagmayat no iliblibas ti ayat. Anya lakit din day tao. Di mo matpigsaan ng ibagatikas na. Nakababain ka dagiti tattao diti counter ti hotel. Anya ngay pare. Kas nakita mat. Simbrek dalil yan iti dayta a hotel. Anya ti aramidan tayta. Wen nga rod pare. Diyak amo ti aramidak. Gapo ka dagito'y ang mapaspasamak. Patib ka rin ti pakinakam mo. Umaykan. Sumrek tamat iti dayta a hotel. Ay, ko. Nakarag-ragsakak na talaga. Ipapastamanin ita ti iliw ta iti tunggal may isa. Wendel yan. Umay kang arudan. Ay na. Di nakarag iguyod. Anya lakit din. Ay, magagaranak nga minin na talaga. Agpapastamanan, Lilian. Anya ngay pare. Siyak ka din ti mangilokat iti silid nga ayan damari lilyan kan ti lalaki na. Si kalatan pare. Naimbaglakid din ta na matid dagiti staff da ito'y hotel. Kat intalak dati susi ti silid nga ayan dagiti awanan bain. Nakasagana ka din na makakita iti posible alangada ita pare. Sige kid din pare. Ilukat mo ti rida ko tapno malpasin da ito'y. Wen. Ket inayadak. Tapno sa anda amadlaw.
apay basta inlukat yulatan tiridaw. Nagbabastos kayo sino kayo? Siyak lang mat ti asawa ni Lilian. Una yan ti kasta lang ayo. Mangibabayin ka nga asawa. Mamin ano ka di pa'y nga aramidam ti kastoy kanyak, ha, Lilian? Roger lakay. Kasano nga? Urnusan yun ti bagbagiyo ta agawitan. Masapol nga agsarita ta. Roger lakay. Ala, sumrek kan tagsarita ta itinalapat. Sika babae. Anya lakit din ay lakay. Pagawanin na ko ma. Yaka mo tinararamit ko. Iso anaaramit ko tikas jay. Ay ayatan ka lakay. Di ka nagsaupay, Lilian. Taurean niya pa iti bagbagam. Di kan mapakawan. Nauma akon iti kinalalakerom nga asawa. Ala, pumanaw kan dito'y balay. Kunaklakit dino nagbaliw kan, ngem saan pa'y gayam. Ala, ingkaalaan ng dagiti kaus mo. Tapumanaw kan dito'y balay. Itamat lang! Pangasim ka di alakay. Di na ko mapapanawan. Kaputawan na mo kapapanag. Pakawanan na ka din alakay. Ikarik, agbalbaliw ako na talaga. Diyak tunulitan di kasi ngay naramid ko. Makamukan iti biyag mo. Inibus munti anus ken ayat ko kan ka. Nalabasan ti kastoy nga aramidam. Jakon maitured. Ang makisinublatak pa'y kadagiti adu alalaki iti biyag mo. Ikari ka talaga lakay. Agbalbaliw akon. Basta ikanak pa iti sa bali agundaway. Pagkawanan na Roger. Umayak man na. Si kamot gayam, Lilian, anak ko. Sumurag ka pa'y Diti o nagtipagsaritaan ta. Anya ka di ayat ti masapol mo. Agsangsangit ka mo. Nanang, pinapanaw na kung ti asawa kay Jubalay May. Naaktuan na kami ngamin kiniri ko akabit ko ijay hotel. Di na kun mapakawan ti asawak nanang. Anya ngay taramidal. Ay, anya ka lakit din, aya Idi pa'y lang abinagbagaan ka, ngam di nakmatpatpat dyan. Anya nga ita, ano samdi kasta nagbanagam? Kasano akpaitan ngay nanang. Naibabayin ako na yan ka po'y tinapasama. Agyaman ka, ta saan nagdarom ti asawam. Uray namin ano nga inaramid mo ti kastakan ko ana. Nagpatinggamatan at kinaanos na. Day ta ti bunga tinalabas a panangabusong iti kinasingpet kag kinaanos ti asawam. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insura ni Arlene Gumays. Isagsagot ka na kayo si Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Nay, da kayo magayam, tatapilaw. Anyan dito nakasako nga imot yaw. Ay, kamuti daytay. Madama nga may, di pa nagkalim ay, hindi bakit ka, di bangkag. Ay, kasta. Ay, sus, baka nadagsinday ta. Nanangdan kay latta ko man itimang bagkat, Tapno di kay marigatan, tata. Anya, kalaki din, Bernard. Kabailan mi pa'y tagbagkat. Uray lakay kin bakit kami. Napigsa kami pa'y nagtrabaho. Ay, sa bagay mo kay di, Angam, nalawa unay di mulayaw, tata. Mabanog kay mo adwa. Dudwa kay mo kini Auntie Maria nagtrabaho. Si kaki di, may. Kas itinakunak itay. Napigsa kami pa'y nagtrabaho. Kas kami lang, tawan iti 40, iti panaggargaraw, may. Ay, kaasimot da tatapilong nga agasawa niya. Inal daw da amapan ijay bangkag da. Sapay awan katulungan da. Ay, wan nga rod ba kahit? Awamot nga rod anak da. Day tangag pa'y sutirigat na awan anak. Awan katulungan iti panagbakit kan panaglakay. Ay, pudnutan ako ng bakit. Wan gayam, madamag kuman kan ka.
Apay nga awan anak dala kay Pilaw kan bakit Maria. Diyak man naman. Damat nangag ko ide. Ani Auntie Maria ka na ti adda diferensya na. Iso asaan ang makaanak. Kasta? Hoy, Ay kaasi damat. Awan katulungan da iti amin at trabaho da. Ha? Apay nga agkat-katawa ka masabat ko, supeng. Ay, na, makapailag kayo nga agasawa, tapno amuyo. Ha? Agpakpakarigat kayo nga agbagbag kat itinagdagsen. Ken agtrab-trabaho ijay bangkagyo, nga oray nagbara ti darang tinay. Anya ko mati nakakatkatawa iti dayta. No saan nyo ko mga inay aywanan dagita? Dagita o? Dagita nay! Diada ko mga anak yo ita. Aniya? Ngam sa bagay, damag ko abaog kayo nga mingkal. Iso nga awan anak yo kinitata pilaw. Hay, piman kayo piman kayo at talaga. Aniya? nay. Apay nga ba kay? Katawa ka mutlatan. Ibagamat ano niya tikat katawam. No, makikatawa ka man. Ay nalakay, katkatawa ak man dalakay pilong agasawa. Ha? Mas daawak man iti day di alakay. Iti kinaado ti babae dito'y lubong. No apay pay lang aday di abaog asaan ang makaanak ti pinili na. Anya? Nagawan a panunot na. Laklakayan. O, anya nga ita. Awan lang aruden katulungan da iti amin at trabaho da. Ay nabakay, sana nasaya taguy-uyaw. Katkatawaam ki din ida. Kat, makapailak mga main. Awan anak da, gaputa baog ni Bakit Maria. Awan serbiti amin apagbanban no ganda. Gaputa awan mat anak da. Awanan ba ina talaga ray dyan, suping? Anya nga taaga po akat katawaan na dala kay pilong agasawa? Wan nga rod mare. Naapay nga taa. Nakauy-uyaw at talaga dayjay a babae. Ay, nagmayat at duraban tingiwat na, tapno agnakam. Ay na, nasayaat no da makaiturad ang mga ramid kan kuana iti kasta. Barang isong agpaiso ti pagnakman na. Maghintay ka, Mare. Ako ang gagawa sa kanya ng ganyan. Ha? Amin matan asan arumbang akatawaan? Katawaan na, kan uyawin na? Paiman. Ay na, sana ka mabutang itikas kan kwa na kunak tumas. Anyat ko nang bakit? Masikog ka? Wala kay. Masiko ka. Oh, Iso anapanak ita ije ili. Gimatangag iti pregnancy test. Positive a talaga. apay nga ron, analiday ka. Sa anak mo't analiday. Pampanunutok lang namin. Awang pa'y makatawan ti maikadwa nga anak ta. Ngam ni, masikugak manan. Bakit? Awan tirumbang apagdanagam. Blessing iti pamilya tayo dayta. Ikari, kabala katakderan ti pagrebeng nga kakasama, tinasawa, nga uray talo. Wano upat ti agbalin nga anak ta. Lakay? Iso adi kag pampanunot. Wen, panunot tayo a blessing dayta. Ay na, Mari. Puno timbaga nila kay mugan ka. Blessing iti pamilya yu dayta. Mare? Anya ko matipagdanagan. Kat responsable mat nga amakan asawa nila kay mo. Ay naawan rumbang apagparikutam. Rumbang kiti ko maamaragsakan ka Gaputam manayunan tumanan ti kids yun. Ado, naragragsak. Wan mare. Ngam pampanunutak namin ti asawa. Awan apulos ti inanana iti trabaho. Kurang lang arap kat agtrabaho iti rabi. Ay na di ka madanagan. Amok akabailan na dayjay. Isungarot abiliba ka ni Pari Bernard. Gapo iti kinagagat na. Agtrabaho pa iti rabii.
gamot mo pare. Agas mo. Un pare, nagapuha ka di pharmacy. Di matangak iti vitamins ni bakat ko. Ha? Api vitamins pare. Masikog ngamin ni bakat ko pare. Kasta ka day. Ay, congrats pare. Manayunan to manan ti kids yo. Agay manak pare Mala, agawaan nyo kiti pare. Kabayatan na napigsa kayo pa yung agtrabaho. Anya ti ko namlakay, masikog manen ni Lisa. Uwin ba kay? Isumitin ako na ni pare Bernard. Di tayo nasabat ka. Kanya ko mati nakakataway di tayo na. Ay na, makapaulok at talaga. Awan pa'y do atawan di may kadwa nga anak da. Angam ita, masikog manan. Ay, na yun na. Ta, kamanin ako na akong bakit. Aguy-uyaw ka manan. Ay nalakay, saan ko nga uyawan. Ibagbagak laang matipod no niya. Masikog manan. Kasla ka ano laang, idinaipas ngay na di may kadwa nga anak da. Anya? Hay, mapadasan to ni Lisa jay kaslar aramiden dagiti sa bali nga ina. Ano mapanda agitulod iti ubing da iti pagadalan, at dapay ubba-ubba da amay sa nga ubing iti likudan, sa bali pa iti sangwanan. Ay na, lakon aya. Na yan, naguyaw ka man tumakay. Ay, agtal na ka man. Ang mga madamakang ngagking ka. Nakababaing. Day, apa yan? Magmag na ka mo nagkakatawa sa bain. Ha? Ano ti katawa maya? Ay natatak at katawaak mandali sa nga gasawa. Ha? Pauna yan na kina. Ano nga kinangay bagbagang? Apay, diyo ka di amo ama si kugmanen ni Lisa ita iti may katlong anak da. Ay, amok Ang apay akat katawaan. Anya ya tinakakatkataway ti dayta. Saan ka di ama kapailak? Nga awan pa'y dua atawan jay may kadwa nga anak da. Masikog manan. Inton kwan, aganak tumanan. Inton kwan, masikog tumanan. Ay, naguyaw ka mo tin sa bain. Ay natata ibagbagak laang tipod no. Kasla kada kayo mo laang nga. Lakay kun bakit kayo? Ngam awan mo't anak yaw. Anya? Siguro, saan laang ani bakit Maria tibaog anya? Uray siguro si kanya tata. Iso nga awan anak yaw. Ay sus, makapaulak at talaga. Awan na talaga babay na di asuping. Nakauy-uyaw. Jaklaan mo akas tagayan ti ibagbaga na itilik-likudak day jay a babae. Anya nga tani parikot na ano masikugak manan. Amo matati ugali na di babae. Awan lat maaramida na itibiyag na. Isu akas jay. Uyaw nga uyaw. Sa bagay mat kiti Kan may isa, awan baby ang ko kan kuana. Gapot ang jakmot ang daw-dawat kan kuana iti pakan ko kadag iti anak ko. Iso nga aguman tulat tamang katkatawa kanya. Ay na, sakti makaan mo. Ha? Adala pa ka sa bataken ko ana. Ay sus, pagsasawa iti 1 million. Ay, uri siya Pagpadaanak nga rod lumabas dito yung balay ka. Tas saludsudok man, no, anya ti parikot na. Saludsudok laang mat kiti Saan kumat nga apaan? Nasaya at nagranata, mare. Ha? Ada nga min dimanon kanyakat. Akat katawaan nak kano. Gaputa masikugak manang. Anya, di manon day takan ka? Kapod no may. Kastagayam ha? Nagawan abain mo? Apay nga agtumpa ka matlatan si Kalisa. Gaputa nagalas ti ugalim. Nakauy-uyaw kay ti pada matao. Ngamdi ka mo't makita na itabukod mo abage. Anya? Tapno mo man niya. Uray agsasaruno ti panagsikog ko. Awan bibiyang mo. Gaputa may salaang ti amada. Ni Bernard laang. Saan akaskan ka? Upat ti anak mo, pasing mo't ngayon na una. Upat ti anak mo, upat mo't nga ama. Anya, among supeng. Saan ko kung mga isawang daytakan kakat? Ngam nauyaw ka ngamin. Di mo mo't makita day tabagim. Agyaman ka, tanaranaam tinasingpat nga asawa.
Kano saan? Amang ano pinanawan na kamanan. Anya? Isu asar dengam dayta panaguyaw mo. No di mo kayat, nga isublida kan ka dayta saom. Maawatam! Kapay ni Mare. What happened? Kaslamat ang ngangaryat ka iti unget mo. Saan akas na? Talagang agong ungadak. Iso nga agulimag ka. Pangaasim ta di mo robroban ti pungtot ko. Ta mga nusik at ipagpapasak. Anya? Hoy, no ti panagkunam kat mabutang nga kan ka. Wrong. Abay, guilty ka iti naibaga nilisakan ka. Iso akas taunay ti pungtot mo. Anya? Pudno mo timbaganakan ka. Nakauyaw ka. Uyawam ni Lisa, gaputa masikugmanan. Ngem di mo la pinanunod amay salaang ti amada. Saan nakaskan ka? Upat nga anak, upat mat nga ama. Magalit ka lang. Hindi ako takot so ping. Napasagidan ka iti kastaunay, di ba? Iso akas taunay ti pungtot mo. Ay, anya lakit din. Kastagayang ti lang nga mapasagidan anya. Anya? Uyaw ka ngamin nga uyaw. Ngam di mo amo akitain day tabagim. Danga. Ibaot kan tupay. Ay, awanan kay tibain si kasupeng. Ha? Imbaga nila kay kukanyak, ti imbagam ka na, di namin sana nagsabat kayo. Una yan, pananguy-uyaw mo kada kami. Imbagam pa'y ka no, abaog kami adwa. Nana. Uray awan anak me, kano bilang man tada diferensya ti maysa kada kami. At least, nagtalinaad lata tinasaya at alinangan me, manipod idi aging gaita. No anyaman ti kurang ti maysa, saan mi abinirok iti sa bali a tao. Ha? Saan nakaskan ka? Upat nga agpayso ti anak mo, ngam basig mo't nga inauna. Alaman, asinaw ti mas nakababain ka data. Ibagaman, Pasensya kay kuman, Nana. iso abaliwam day taki naman naguyaw mo. Gaputa si kamot lang ti nakababain. Nugas tamlatan, ama nga numauma ti asawam kan ka, kat isukat na kan tumanan. Mangsapol kan tumanan iti sa bali a lalaki, maikalima, nakababain. Apay nga agsakit tinakam mo kadakwada. Kapudno mo tim, bagadaking ka. Ha? Nauyaw ka nga main. Iso kasta mo tim, bagadaking ka. Gusto lang, tanay bagada day ta. Barang isumot din ti pagnakmam. Magnakam ka pa ya. Lakay. Di ka latang amin nagulimag. Noon niya ti makitkita. Saan ko mananaskan nga uyawag? Nya nga ita. Pinasublyan da kakit nga ron iti sao. Apag saksakitan tinakam mo. Yung pudno magkidi ah. Anya? Iso nga nakam kan. Baka ikatam ko man day tang ugalim. Sige naman naguyaw mo. Ngamin, nuwar arigan. Sika, timas nakakatkatawa ti biyag na. Ngam isuda. Iso nga baing ka kumamay. Supeng! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Apaw! Nakapurma ka ba? Itrayan ka na kan. Papanamngay. Ugali ti barangay. Mapanak man ni Jayan ti balasang ararmay. Ha? Ay na. At nagayang palasang ararmay ka na kan. At dahil, ure ladwa. Anya, dua ko na. Ay, agasaman. Mabalin na yan mo tigas na. Mabalin. Aramidak nga rodan di mabalay tangkal. Ay, unay kan. Araramidan mo tigas iti aramid. Day di tatang mo ababairaw. Ah, Nuwar arigay. Kasla agsusukat iti badaw. Tikas ta nga agsukat iti babae. ni Uncle Mike. Podno, ti bagbagak. Ngam niya, saan na saya day tangan aramidam? Kanakan, saan ko kanunungan day tangan aramidam? No agaram ka, may salaang. Saan mo kumapagkigid na lang?
Kanya ko nang pare. Adda number 1, number 2, kan number 3. Wala, gagangay ti gwapo ama ko na. Ay sos, agar aramid ka laki di iti pakaibabay lang no kasta pare. Kasano apa kay babay nak? Sigagi di me. Pogi po yung skit di ano ado ti babay. Hey. Niya? Iso ka, mangsapol kay ti uray 5. Bueno, 6. Half dozen ba? Anya? Uray talo a babae, kan talo bakla. Ayusin. Ayun na eh. Ay, laki di ka bagalan dahil tayo magbagang baray. Sana ka babae raw, akas king ka. Ayayatan ka, Sofia. Sikalaan ti babae ti biyag ko. Ryan, Pangasim ko mamat taklunan na kon. Manumot tan abulan, nga agdat-dato nakkan ka. ha? Ibagam na danam namak, wano awan. Tapno amok tararamidak. Ay ayatin ka mat, Ryan. Ah. Isa aman niyo po ita. Agayan ayatan. Kasta, ay no, nakaragragsakan itim bagam. Siya kung ti kararagsakan abaro itangal daw. Anya nga minin ti date ita? Date? 8 ita. Apay ka di. Okay. Remember this day. Anya ti kunam? Agayan ayat kayon iti dayjay arayan, friend? One friend. Agayan ayat kami. Inaklon ko idi na minsan nga aldaw. Kasta? Ay na! Congrats, Sofia! May love life ka na! Ay, nakaragragsakak, friend. Panag ko na. Ison ti lalaki ang para kanya. Ha? Ay, ayatag namin ni Ryan. Kat mariknak mat akas tamot ti panagayat na kanya. Iso asaan ang maikat iti panunot ko, nga ison ti lalaki ang naikari para kanya. Anya? Iso asik ka, aklo ng matinjay ko nam idi kanyak anabayagan nga dataton kan ka. Ang mga no agaro iti sa bali. Aguray pa'y, Sofia? Kayat ko pa'y nga amuan ti husto nga ugali dayjay ariko. Unay kan pare. Ita pa naglalaming. Imbis nga ulas ti mabalin mo pagdobyan. Saan man? Ita babae mo ti pagsusukutan pare. Kagtagari. Ah. Mga ano damakangag. Arigatan. Anya? Ay, inaklon na kalangaro din ni Sofia. Ngam adapay lar, armam amay sa abalasang. Mapagigigdan mo nga raw, paray. Ay gawin na. Siyak pwede ko nam. Apay ka pa, oy. Anya? Ang mga nalipata man pare. Gwapo ak. Iso babae pa'y kidinti masidag. Iso nga alangan ki di mo, tasyak pa'y tumatras. Ay sana! Anya? Ay, makapaungot dayjay arayan. Ha? Tapay madinirayan na ya. Pangaasimbahan tamapan kay di balayda. Inkabagbagaan di ka nakam. Ha? Adda na kaibaga kanyak. Nga uray la kanudwa ti babae nga arman na. Anya? Inton kwan, masikugan na idadwa awanan. Awan tumanan sa bali a pagkamangan na, no saan adata. Bakit? Ingkan, bagbagaam di ka nakam. Saan mo nga urayan asyak ti mapan ijay. Taama nga no makaisawangak iti saan anasaya at kankwana. Bayak, katayat ka ba na, napalagipan ka na ka. Ano nga min nakaibaga ka ni Antay, masaan na ka no amay-may sa. Di pala sa ngararmag, kung naklusan na dumanon kinkwana. Di manon may. Anya? Ay na, pang-aasim ka na ka. Isang din mo na sa ngararamitan. Ang mga no pa kayo sa makam na ita. Anya kay laki din ayang kan. Amuyo mo tanata irtoy ka anak kanyo. Ken kang ronana. Nalaing. Amok ter aramida kang kal. Anya. Saan ko nga aramidan ti may sa abanag. Nojak amaw alusutan. Don't worry, uncle. Legend to ka na kanyaw. Ay na pare. Pudno timbaga ti angkal mo kingga. Ha? Ang mga no iti day tangan aramitan.
Kit isuki day, ti pakaisagmakam. Nari ka din, paray. Kanya kalaki din eh. Jack pa kay sagmakan da ito eh. I know what I'm doing, you know? Awan to, mga di pa nagtalak mo kung pamatim kanyak. Ay, un ka. Saan na nga ni Sofia, kini Jane, ti paggid-gid na. Ha? Adaman na inayon na. Kaya't naman tagpalugo kanyak. Tutupak mo ta. Anya? Sino man ang tayo? Adamay sa abaklay, Jili. Baknang. Napigsa ti parlor na. Nakuna na nga gusto ka no kanyak. Anya? Uy pare, puno. Iso asan lang abalasang ti pagayayama. Ada pa'y bakla. Ado ti kwarta na, kunang man. Anya? Ay, ayatan ka na, Jane. Apay, panagrik na kitkas na liklikan na. Ha? Saan mat akas ta, Rico? Apay nga naging kita jak pa yan mo, nadanam na makunawan. Ay ayatan ka unay. Iso aman ipod nita. Agayan ayatan. Agyaman ak unay, ti panangaklon mo kanya ka. Agyaman ak unay. Awan anyaman na, Rico. Ay ayatan ka. Iso nga impod no kung day ta marikriknak. Kansapay la ko ma. Ta saan tumot nga agbaliw ti panagayat mo kanya. Ikarik. Sige lang ti babae nga ayatan kanipatag ko, ititong palbiyag ko. Agyaman na, Rico. Nasaya at no kasta, friend. Yam among tumat nga rod kanyak ati kaayan-ayat mo. Wan, yam amok tukan ka. Ay na, masiguradong amas daaw ka no makitan ti boyfriend ko. Taapay kumamas daw. Wan ama nga no saan ka ngamin amamati. Nga iti kasjay a kinataar na, katsyak ti inaram na. Anya. Uunay kamatan, friend. Amom ti pudno nga ayat. Saan ang maibasar iti lang ha? Sa bagay matkit di Yam amok tukan ka, friend. Inton umay alawas siguro. Ay na! Agyaman ang unay tayo ka, Ronnie. Imayak gapo tayo inawagan ng matitay nga umayak dito sa salon mo. Tinawagan ka. Gaputa ka iliw kan, honey. Ay, nangan kan. Saan pa yung ngarodani? Lukas tangaluan. Uray na. Agsukatak lang Wen? Amangan ngamin no ibain na kakakuyog. No diyak agsukat. Ha? Mabilay. Pagpalasak. Tayin tamangan iti favorite ko a restaurant. Agyaman na kiti panangpakan mo kanyak, ha? Awanan yaman na. Si Kamnet. Maawatak mo at maawan kwartam. Gaputan ako ng ngaron nga awan trabaho ita. Pagyaman ako unay, gapo naman nakaawat ka. Si Kan talaga. Rumor ti pa nakaawat ko. Gaputa si Kati kasarsalita. Kan gaputa ay ayatan ka. Ang ano sa bali at tao. Ay! Sana rumor di understanding ko. Anya? Awan kaya. Ang mga nawalipatak. Umay ka kumay di parlor ko inton umay alawas. Ha? Awan ngamin kaduwag. Gaputa agawin ni Perla. Di kagdanag. Sana libretal daw mo. Bayadan ka. Ada pa free hugs and kisses, Anya? Umay ka nga umay. Tamnamaan ka. Ada nga minumay gayem ko. Agparibanda ka no. Ket awan kadwak ang mga sikaso. Mga na pare. Sama naman na ito lutok ang native manok. Ha? Ay, nagimas mo dahil na sidan, pare. Jack pala makapangan. Apa nga pare? Napan kami nangan iti restaurant iti kadwak abakla. Anya? Ay, siya. Ayan ti madanagang yung ka pare. Kapay kumamoy. Una, gaputa pinaypay sumit yan na pinaggigidan ti babae. Agraman bakla, tinutupam. Gagangay ti gwapo Kanya kalaki din. Awan ti rumbang apagdanagan. Basta tinapatag, saan nga amo ni Sofia? Ken saan met nga amo ni Jane? Anya?
Good morning! Good morning, friend. Urayin na kami, Bita. Na-traffic kami ngaming kini Jane. Kasta? Ay, unay na ta traffic. Inaldaw kasta. Wan nga rod, ngam di ka madanagan. Paumay kami. Iso nga isagana mo dagiti pagreban mo iti buok mi. Iti kasta, marugyam adagos apaman a makasangpod kami. Ay na, itay pa nakasagana. Urayin kay nga rodin. Ha? Agawan nyo, nakababay ni ti boyfriend ko. Inayabak pa mo, nakaduan na diti parlor ko. Darasan nyo ah. Anya? Iso ti ibagbagam a boyfriend mo, bakla? Jane, Sofia? Ha? Aga mo kayo, iti boyfriend ko? Awanan ka iti baeng. Anay ko. Pagkang, babaero ka. Anyat kaya't asawan da ito, Rico? Rico? Rico, timbaga na anagan na kan ka? Ha? Anya lakit din ta nagtangkan ti ulbod mo? Agpalawaga. Ay, kahit mo sawan, pinaggigidan na kami. Anay ko. Yaklay pagaro, mamaramid mo tikas na kada kami. Babaero ka. Mabitla. Mabitla niya? Pumanaw kan. Anya ti pampanakil mo, dahita 1 inch, iso ka di? Ha? Dahita lang, nagbasit. Honey, nakababayin ka na kita tao. Saan kung amat akas tati bagbagan? Ha? Mabain ka amang nagdagiti tao, a 1 inch lang nga rodon dayta. Dayta ne, kat saan ka pa'y unay agwapo nga maaramid mo pa'y lang a pagigidanan na kami. Awanan ka iti bain. 1 inch lang arudan day taning. Babaero ka pa'y lang. Awanan ka itibain alalaki. Kat nagnakam ka, dahil titipanakan ka. Anday ko. Ano, pumanaw ka. Saan nakapagtatakunan? Bakit ano, miti 1 inch? Day tati bagbaga kining ka pare. Pinaggigidan mo to, mga minti babay kas kada bakla. Hanya nga ita. Babay na ka. Jack mat amo nga gagayam dagaya nga talaw. Da Sofia, Jane, kan bakla. Iso siguro kasta pare. Tapno pagnakmam. Nakababay na. Nagano ti tao iterwarte salon. Nagkaykay sa anak pa'y dagiti talaw. Sada ko naking ka, 1 inch? Ah. Anya laki din. Ay, makapail ka mo pare. Apay limsak, tapay nga 1 inch lang pare. Ay, nag-aramid ka lang itin nakaibabay ng pare. Ay, uwan nga ron. Anya nga ita, uray may sa kadakwada, awan nagbatay, imbabayin da ka pa'y. Ha? Iso nga adal day daking ka pare. Saan anasaya at apaggigidanan ti babay, kas kadabakla. Gapo lang tadalangan, pakaibabay nam lang day da pare. Oh, anya nga ita. Ada ka din naganap mo, iti kasta nga inaramid mo, Ryan. Uncle, Nagaramid ka lang, iti nakaibabay nam. pasensya kay kuman, Uncle. Oh, ti kunam siguro makapanayon iti pogi points, ti kinaano ti chicks na niya. Anya nga ita, imbabayin na ka lang araw, iti kaadwan. Anya ka 1 inch nga imbaga na kingkangan. Pag nakmam kumamit na itan, Ryan, iti kasta nga inaramid na king ka. Diyak amaw ulitin pa'y pagsusukutan ti babay. Anya, Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, Panang Tarabay.